warahmatullahi wabarakatuh. Oke Mas Bro, kali ini kita trip malam nih di spot yang sebelahnya kemarin. Kalau sebelahnya udah sono. Tadi untuk perjalanan nggak sempat kerekam karena kondisi hujan, dan juga ada beberapa tadi kendala. Pertama, ban bocor, ban motor bocor. Kedua, lampu mati. Ketiganya, mesin yang mati. Dari rumah tadi OTW jam 5 sore dan sampai di sini jam 11 malam, Mas Bro. Benar-benar perjuangan. Ditambah lagi jalan kaki ke spot, ternyata habis pasang gede, Mas Bro. Akhirnya habis pasang gede dan lumpur semua ya. Kondisi kaki sudah kotor semua nih, pokoknya ada penuh perjuangan. Dan sekarang menunjukkan udah jam berapa terlalu nih, mungkin sekitar jam 2an lah. Tadi sempat strike sekali tadi, tapi kan ditinggal di sana. Mudah-mudahan di spot yang ini ada strike-nya juga di sini, Mas Bro. Oke, kita lanjut lagi. Yuk bray, sampai pagi belum ada tarikan lagi bray. Gimana ini bray? Mau pindah spot udah terlalu capek. Ya mudah-mudahan ada siangan dikit ntar ada ini tarikan. Kalau spot mah jos mau bro, isinya rumpun semua tuh. Rumpun semua. Kondisi airnya kurang bagus sih, harusnya kurang. Air terlalu tenang ya. Mudah-mudahan di pagi hari ini menjelang siang akan ada tarikan bray. Umpan di begal terus, umpannya habis terus, tapi nggak nancep. Ini kan mental ya, bray. Dan lumayan itu. Oke bray, nanti kita lanjut lagi. Alhamdulillah guys, masih dikasih strike pagi ini. Dikasih strike kerapu nih coy. Lumayan nggak sempat kerekamnya. Ya udah angkatnya aja. Jos strike dikali guys, ya dikali di rumput. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari spot muara akhirnya kita pilih ke Empang. Tadi di kali muara dari 2 ekor kecil sama kerapu. Nah di Empang ini tukang Empangnya bilang predatornya banyak nih, kuro sama payus. Kita akalin ya, bersih hamanya ini. Mas Bro, kita lanjut lagi Mas Bro.
karena baterai juga sudah lowbat dan waktunya pulang. Jam udah menunjukkan jam setengah 12. Saatnya saya pulang karena pulang saya jauh Mas Bro. Ini lokasi spot di Muara Bendera, di muara kecilnya, muara gobahnya. Dan saya pulang ke Cikarang Mas Bro, lumayan jauh. Untuk jalan pintas karena semalam hujan becek semua, jadi lewat jalan yang utama. Jalannya sangat jauh Mas Bro. Jangan lupa Mas Bro di like and comment dan di subscribe juga Mas Bro ya, biar channel saya berkembang. Oke Mas Bro, kita lanjutkan di episode selanjutnya. Kita ke trip sini lagi Mas Bro. Untuk minggu depan mungkin kita bawa teman. Puronya udah gede-gede Mas Bro, itu ikan target, ikan kesukaan saya Mas Bro. Enak ikannya, gurih. Oke Mas Bro, mantap. Mancing di WI jos guys. Tanggul-tanggul pada jebol guys. Ini kendalanya mancing sini kalau pas lagi pasang air gede ini. Kemarin saya muter pinggir laut pas malam tuh, udah jebol tanggul. Banjir, muara Bendera banjir. Sungai lebih tinggi dari daratan. Guys, lebih tinggi guys sungainya guys. Sungai. Muara Bendera meluap, Citarum meluap nih. Sungai di atas daratan. Sungai di atas. Ini Sungai Citarum guys. Nah, bro. Sungai Citarum meluap. Terendam. Bro. Citarum meluap.